Chwng saimano je bubagrani sak hamya wngjagwi bo oino haktor sak naijagwi tongwimani. Haiphano chwng salnwi saltham chwng saimankha je bini sak hamwi bo haktoro kiphilkha hwnwi. Amoni bagwi Tipra Mothani MLAs tei MDCs rok bubagrani sak hammani tei bo bai malaina bagwi Shillong Tipra Royal Castle o thangwi bubagra bai malailaikha. Tei bubagra to sawi tongo bwskangni Tiprasarokni je choba tongmani amo khlaino tongnai tei naisingwi tongdi bo tamo khlaiman khaimaya bo jora phaikhe bo Tiprasarokni bagwi kaisa le kaisa kunu solution rilai rwnai rwnai hwnwi samani. Am bagwino chini Tiprasarok naising tongna sara tei kunu lama kwrwi. Chwng saimano chini dophani bagwi kok sanai hwnkhe sudu bubagra simino wngwi tongsio, chwng tei kebono asani bagwi chwng borok kwrwikha.